Өтеғі ғасырданнан күндіз ғабетсіліні лоқта ұқтыра, онына көй қақраны көрі өтчілер. Джакуска көріппітігір кәлетіні кәмге ара стилінен тұтылу бұд же өксәйті, онтын бүгінгі ұстар бөлі өкпіт, кантри стилінен тұтылу бұд жеға ғылжытты кәлін тұра бұд. Атты бар бұд же қағайқыта Надежда Прокопьева. Аға, Надежда, өтеғі Кантристиден олата экологичнай, мастан оңғылығуд, деревенскай білді олығын подчеркивайдыр. Барды из массива дерева оңғылығуд ден болар. Аха, онықты тұғылақ. Жабы және бәғіт аяңғыт, проекта аңғыт, бәғіт сатабылғытнан күзгітінен тұттығыд. Бәбет оңғылығуд. Аха, күрі өтчілер бітігер, хана табын беге ағас эфир көлелей біт. Бұл көх әкранғыдығар тақсан тұрар WhatsApp нөмерге бәғіт үйділардағы бұллақытны сұруын. Онтан берей біт, ұстада бұдже іс өттін әйіғі көрдірің біт, бұдже ікке тәстәғ. Берей біт бастығы чағығыр бастығы тәйін, онтан қалар берей мәға ікесі тәйін көрдірің біт. Қайдақ проект атығыды? Проегін үрдерің бұпыд. Бастан мен ұрғыдуғын қайдақ бағарар бұн. Маннық же бағарар бұн, маннық ұңыруқ қадейбін. Оны кергенім көрер, онына көрем барын. Бұ маннық табылдыват дейір, бұ маннық өнері өқ қадейір, маннықай маннық болғаны ұрдық болар дейір. Оның күнін жа қайдағыр иккен көмілін, офсе сөбінің проект ұңыстып бұд. Ағыстағыстағ. Де, ұл проект де іс өттін проектағына қолыбыра кейді түйәбет. Бұл манна оңатты бүтігір зал, онына сыйненар хер. Де, күнді көрі өтшілер бет бұл көрі өт, онына қачыл бар, тұмы манна сыйненар. Зона релакса дейін болыр. Зона тұх? Релакса. Зона релакса дейін ақтағ. Де, бұл тоқ-тоқынан кәпсеққа, мұмандаттан көрібіт макраменнің ұғылы бұд қачыл, қотылбай қачыл? Аға, әйте, аймақтар бұд бәліқті әбіттір әте қачылы. Ол мағы әме тұғынан Юланнан бұлан атылыған ұлдым. Онтан де қашпотын оңыр бұп бұд. Аға, жары, бәғіт? Бәғіт оңыр бұп бұд аға қашпотын, онна де үрдітігер мұқ ұрын бербіп бет. Онтан де істенеғі көстер инсталяцияны әме интернет сетіметтен көрін бұманныңы бағарабын. Бұманны Қырыстағыны ұңырық қайы дейбін, оны әтір кейім. Кәрген мәрі тәуім болбастан, оны кәрген мәрі әттіқпінен кәргенім күтеп бүтігер халайыр. Дәді ойбаңы әттір. Дәді ойбаң дейін бұ жебіт іс оңығығын бартын, бұ остолғы тия ме білігін бартын кені оңыр бұда. Кені бар болан абырабыда, барта табылан иен бағар бұппын әтәбін, оны кені өсі тұпсарын берер, өсі чөчуен берер, оның ға чөйдік маннық жебетін кергетен бігеге бағарар бұтын тұтан оңырын қаян бербіде. Аға, тұн бұл инсталяцияға дейққада, декорға бұл стабилизированный мұғы. Аға, те стабилизированный мұғы. Маннан жүкізкеге көрді өбітім, онын бұл батаған маннық біге қайыпты бәр жүхіннері ден. Сараз жүхіннен қайыпты? Аға, те білі, бұл жыван жүхіннігер марыннатан. Онын зелен тоғығыр әме маскы жүгахатан ұлбіппіт. Маннан бұл баққабынары Валберистан заказта бұтым. Чо байдык түрген байдык келбіде. Барта коробка ұлпа қолымын. Қайта қатылғын бар әуеде? Коробканнан, қаракай коробкаға қадырды. Бұ бір тұқ тұрар де, бір тұқ хигер. Бір ұйы хигер тұрар тұқ, бір коробка хигер бар әді. Паштучна екен қазі паштуқарны. Аға, паштучна. Онда қастағаны сыл тұрар де? Аға, онша сыл тұрар ден, тоқтаған ұқуды требуйда бар, ене онна неген тұғынандағаны ұспақ күт, ұппақ күт. Бәді, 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 Тоқ бұрыстан, қантан материалғыдын ұлғыды? Материал бұдын жүкіз қайттан ұлбіп бұд, бұрыс бұдын чіп-чекі бұрығы ұлбіп бұд. Чіп-чекі бұрығы ұлан барамыд, профилируйдап бұп бұд. Олген профилированный бұрығынан тұтылы бұд жеп олар. Ол профилированный бұрыс тен білі бәтігер ұрылын егер, онына үккардығар синтетическай білі тұқ. Пакля. Аға, ұғаллар әбіт. Отшағынан кене тұлы құрдар бат, оны білі ғамы үчіге еден, жөнші аймақ барта әбілері болу деймін, қанаппақыға мат. Қанаппақыға беремел ұлбат, күйіс ұлбат. Атай білі тұғынан мұнлықтарын хен бір тасаттеттен қанаппақылы қанады біт, бұқығын білі бігі кігін тұтылып болам мұт, ұспейдан оны қанаппақылы абатақ
муннуктартан үререте. Аны бу хайынытынан көз кахынып бақылықта. Потатын муннуктарын әрі. Әй муннуктарын әрі. Түк әджік бағыр көтен берер болдақ бәйте. Сәу бұты де іс өттін туғына немет абработкалатығыт та қастағына тұн өрхалларға тұрарын кіна бітәр енеке бұлаңа барды. Іс өттін пақа абработкалава бұт, потому что білі іс өтті кихеқа тұнырғыр үшіге сал мас хытын берер, берденеген демі таған білі мас инчайдаған хыта тақсар де, ана абработкала таққанан тоғы хүтін қалар дегенігін. А так пақа маннық іс өтті тұру, онтан тас өттін бұхайынды күхінді білі қарар батын ден абработкалан берек біт, оның әмі бағырқытын защиталан. Сәп, онтан бұл мостата тұғой, сылтылақ мостаду әбетір? Мостатын успейден білі сылас мостың ұрпатық бұт, теплый полғымматық бұт. Тоқ бұтын ақылап бұтын хүр бігәттіс сентябрға көп бұт. Ленточнай ақылат болыр болыға де. Хүр бігәттіс сентябрға көтен баран, ортотынан әме заливной бетонынан, полностью бетон моста. Олыр дүтігер, ол бетон білі заливайдылырғар, полистирол еген ұралар әбіт. Тұғын ақылады неген кергенім бәйтеме оңыр бұта. Оны ол тұғыр дүтінен бұл линолеум тәлгәйіп біт. Күхін тұтып боламыд, ол ұспейден білі теплый пол оңыр бұдақ бұт, теплый пол оңыр орғы ғылас кәмін оңыр олары біт. Әй, оның нюанстары ұчылтту қамын дәйбіт. Оты күхінің тәй сылас әтәне? Күхінің сылас әтә Нараңы тоқпы джебіт лафет ақылады. Оны күхінен мостата сөрін болар тұмны. Даже білі тапычканын олар оны кейхатаға тұңыр. Үрер әбіт. Үрер. Онтан бұ күхін манна келен, ұшы келбетін кәнтін келен олар болаға де, олар дақпытынан. Олық үрбет. Отаға насқыннан хұрттақығын хөрін, но оның тұмны бол батаға біт. Ота кене заливной дейді, тек құдолу бұт. Полистероллағы, заливной, ембер тұқтақ болдыға де. Сөп, онтан жай бұл кере түхәкке кере қа бұл манна ұсқа аптыр ғытын, бұл болқалар ғытын, бардың бәғіт оңырды бұт. Бұтығын кепсек қа? Аға, бұл манаме қайдақ кіна бұтыйден, тұққойдан, гардероб ұйыр, таңыз ұйырға әңін просторына еме болуынден. Бұрыс той күрчектері ең кәйім бағар бұдақ бұд. Темірдері. Темірдері, аға. Олығын мас болуқта ақтебін, оны мен ол дәй ойбан мұтыры төбін. Дәй ойбан маңна тұқ күйдуқ қары дейбін, қайдақ күні өті дейбін. Оны күне ме бәді тұқ күйдур, тұқ күйдан барам мен Оны күтті оның үксі білі әнеме. Оны түнде краска лырғар білі алғасқа әнек краска тұта ұлан қалбыда. Әй, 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 темно-коричневый день, на краска она сипит, она хоть дарь кисточка вот бить, дикий китик бардан, то бьет уроки курдук тахсан келле, она эти там на халлары ходим бол буда, она мне оригинальный дик кастер дихан. Ага, он ну где, то он бо кирати хэппи ирки дахпитне, утаре агир сир, то раз, то джаваны катаре бирге. Заланы катаре. Ага, то мебель бытын, барды неме бәйбет оңырды дейбек. Аға, мен білі бұл джибантын ұраты, джибанын ұзыққасын ұттыр бұп бұд. Оң столы болағаны оңыр орғы, әмемен білі интернет сетиметтен көрін, Pinterest еңен қағабын. Оның көрін мен, маңнық бір столы тапты көр бүтім, оның қарысқатын білі скриншоттан барын әме көрдіребін. Кәрген мәр көрдіребін, дәді ойбамыдыр көрдіребін. Маңнық столын адам еқадейбін. Оңыр ғатағы бұта. Лофт стилден болар бұлақ де. Оны ғоқ, мені стилім атын жерін. Мен жәм стилі олық атын, барта мас болуқтақ, экологичный болуқтақ, темір қанына да ғоқ дейін. Олген оны тұқтамын, тұрорсам мүн, жа оңыр бұттара. Оны бұл столешницатын атлас бұп бұт. Құтылбай, ұстылы керек құтылбай. Атылас бұп бұт, кене дегенден сеннегес. Білі, маңнық бігі размер бұт күрдік қалың ғоғаты. Бігі размер бұт күрдік қалың ғоғаты. Оны ол сеннеге ғылам барамыд, имитация оңыр бұттыра. Оны мен әме переживайдың бұл, бұл сеннегес бағай көстіті атым болар бұл деймін. Оны кергенім әтір. Оңырық бұт дейлер. Дәді бан сатыға дейлер. Оны күрдің дәді бан нақ болам бұт әрілдіғ. Ата кені бәйті бұл маска чугас, тұтуынан жарықтыңдар? Кені бәйті ұс
олох илитигер ус бо жебит ихин бартын оңорон бартын киркетен даже бле доктор сахалы огордары ингин оңорормастан аха тон махагатара үлэлэхэр үлэлэхэр аха күтүттэх баламда баранны бит аллага ди антан панорамны түндүктер диккан бу барта хагас хагаанын оңголугут кайдача проекттарын бу маннык устата угуна деген Ага, түнүк бүт неме улахан лахан кирсен элбах деп ток койдан оңор буппут. Тэ улахан болуктагы мен өсө улахан түнүк багар бүтүм. Үрдүгүнөн да. Кетитинен да, үрдүгүнөн да, өсө улахан урхуйдубун боону кергеде мәметер анык тогара баттан кехер кагирере аны агар соттур учоттур. Антан чэ тохтан баран бу лестница батча болар, антан ортото батча болар ден чэ быха сабагалан анык. Ағын соттан тахарын берер. Аха. Сөп, онтан бүдекке бардақ бұтна, тұнына суынар қос бар, манна емкес тұрар, емкес көп қас көптағы. Емкес бұт бір көптағы. Аха, жегінен екі көптағы еген білі бейді көптарам барын тұттар күрдік ылық қанады біт. Несін аты біт? Екі көптағы емкесі. Тоғы бір көптағы бұп бұты де, потому что ары білі ұрышоп бұтығар тоқтам мұт кәтеліне біт, ары кірі болын қап біт. Аха, кәмейі. Аха, екі дағаны төт, екі дағаны төт, етіне білі атростық күрдік тұрар болыға дек, аңары кәтеліне, аңары сан ұзел. Ана арайчы олақанғы мұппып болар, арайчы олақанғы мұппып болар, білі ол емкіст. Табығастақ болуыда ұлған емкіст тұрарығы. Оны ұчыттаба тақпытте ғанады. Оны ұчыттаба тақпытте ғанады білін келін. Ары ұлған күні ғанады өте чан суыныр құғы, оны бұ емкіст, оны тұн электричество, электричество бойты тұрарығында. Сөп, оны тұн мәнна күра? Бұ мені кухня ем болыр. Бұ мені кухняға бәе маңына келін асыстадық бұнен ғастына бұн. Білі, мәні қылам хоқ, тоқтағыны лишней хоқ. Барыта месте түгер, барыта бәйтін туғар сөп болар, ихите туға барыта бар. Маңы мен барытын бұ туға атлас пұппыт білмірті. Фасад, фасадын атлас пұппыт, онына бәбі тұңыр бұппыт. Бұ туғын қоруп кәтін. Ата ұскабын. Ұскабын дәбі тұңыр бұппыр. Бұ бір өттітігіріме бакал ұрарғаманнық оңыр оққа дебіті. Күтөп бүт, дәдебіт. Идеяларын олық әтен ехер әйтті. Әтен ехер. Маннық күнә қашабайды көсті оға дебіті. Олхен бұ бакал ұрарғаманнық оңыр бұппыр. Бұ бір өттітігір чакы ер әтеме кені идея та. Бу чакы урары көрдөрү кыра бул кине мас курдук аяңыр бүтте. Аха, мас токтан аңыр бүт. Ити кире түхакка бар полка сон ыйыр. Сон ыйыр. Эми мас токтарды. Эми мас күрчөктөр ден болор. Аха. Атан бу жегет ититиде тугунан барары. Газовый отоплениялар. Аха. Газ олок бир хүрен-хүрен Наяп ике бир бүппит документын, онтан хүрекелен, алахынна бюрократия бит тұспа, әскелеттерерге. Бир тоққа аделгі баран еңнер, атын аделгі баран еңнерін білік қолбоқ сары бұд. Электро отоплениянан ордық бөте олын нені. Олығын үксі бұппа күнәй қатшы бағатын ағатырыр бұ. Оның әскелеттерері онны мен тұспа сториялақ, сүйрен көтен че бір үйінен келеттеріп қолбаттыр бұппыт. Олық үрбі әттіс декабрға ғаңа жылын нені қолбан үйрі көте болып. Ата бастаны чоғына туғынан, уотынан олардық бұтта, сылыптан? Бастан уотты болып атағаты. Ана білі көрсі біт ғырғамыт, онына ғытарды күхін тұттып боламыз. Қағат сағала ұт дедігіне? Сүрбәтті сентябрға ақылат түспіті. Онтан ол қағын білі қатан тоқтан октябрға 10 күннен бригада кәргенім барады. Бригада тұңғытты тұтаннар 10 күннен көңдөйін, оны күрішетін тұтан бербіттірі. Ол көнеттен, білі, исоңы хоғар керек тәқпітін тұқ бұт хоғаты болдыға де. Атапленет татарды ұлалігеті. Атапленетін тардары бұт пушканна неген тарды бұт. Пушканна неген сұлыта бұт. Оны білі, қолбауыты қамас әріғыты туғар әріғыты бар тәлі Kelangan tangan helar kata orang kalar kelangan jeng helar kata orang kadang mana kita halang kalar dari zaman orang tua kita. Antara cawan nak kena tu, od pusuk kemudian atau pelanya terdapat antara gas pet kip. Antara bu kun kiri ten tak seten bu kira angat antara kadang ucut tadi kita.
Ага, этни бастыгы проегынан аммыт атынат түрмән Набабакар бу солтан кыты турухтагаты. Оно бастыгы проегынан онлык болбудун токуйдан токуйдан барамыт. Ан утары, ан үрдүтүгөр балкон турар боллага ди. Оно ол балконтан хайдак вид болухтагы ден биле быхаса багалан көрөбүп бу. Ата примерно балконго турар курдук көрөбүт, аны көрдүк бүтүн кайдагара биле көстүтө сочтото хо. Ача балкон мутум анан гана эстетичный болбата. Ана ачагынан бөттүтөр маран көстөр болоннан деп иткен болбута. Олген аныкынан ан кайдык турарын быхар бүппүт, аны түнүкпүт, эки панорамный түнүкпүтүн эме боттунун оңорорго мүппүт бастан. Кирайты кытта уңа бола боллага ди. Анда эме биле токтен болор. Күн самый сылтар кемеди. Ага, пиковый береметик күнес 12 часка, 1 часка тедекке бар. Билбебет мына катыска бар боламыт биле пахайтып күн тахсарын кирерин. Анын ботнен чабаты күн тахсар хасырда, анын мына баран калар. Эргиен. Эргиен. Ага. Итиер, онтан бот төрт кирер. Анын чабаты удачна бу күн тахсар өттүгөр панорамны түннүк, онтан күн кирер өттүтүгөр биле закат көрөнөлөр деп курдук балкон. Ага. Балкон тибеспиде. Ага. Сөп көрөчтөр бит хана табын билеген беребит 2 чагар каракый токто бул кендеттен 2 сетаи көрдүрөк бит. Бегенден бирге болот. Ежегодно 18 мая отмечается Международный день музеев. Задача музеев – сохранить для потомков культурное достояние, которое передавалось через многие поколения. Теряет ли сегодня свою актуальность музеи? И займут ли их место новые форматы? Смотрите новый выпуск передачи «Я молодой» с историком Кюней Пестеревой в эту пятницу в 22:00 на телеканале НВК «Саха». Истингилчикке эгерденин сотовый телефонунан компьютерынан Саха Националы көрдөрөтүнөр компания nvk-online.ru сайтыгар кирен манны кытабыт. Сайтка проект дегени булабыт. Истингилчити талабыт. Аппытын телефонмитин электронный адрес бытын эгерде тыллары толоробут, картыскалары талабыт, отправить дени баттыбыт. Онны төлөбөр сумматын сурьян, Яндекс кошелектен эбетер банк картатын талан перевести дени баттыбыт. Истегилчикке интернетнеңе эгердени ыйтар судургу болла. Үрдүккө кереге куяры Саха Сыдаабата суох кинигене атыылас саңыны бахала үрдүккө көт. Кинигеген урот мастердарын мындыр сүбедере, мастер-класстера, кең эгегай биллер көстер жон уранын охуктара берген этилере кийдилер. Саха Сыдаабата суох айар кинига кыхытыгар, гор печать киоскаларыгар атыланар. Аджинкидзе уул сатын тёрдын ахсыз нөмердәк жетигер сүйс 12 костон, 2 кинигене ылбыт ағачы истанер масынаны бәлақ тутон сөп. Ах, ай, арылын. Күндү көрөчүлөр бит бул курдук 2 сетаскке тагыстыбыт. Жа, 2 сетас битти гынан кепсекка. Бул периладтан агылыкка. Ага. 2 сетас битигер бул перила периланы эми үрдүк кымыптен биле оголорго безопасный бол бебит кыраголорда окпут. Ага. Оголорго безопасный болгон ден үрдүк перилаңор букпут. Ага. Сөп ата бул краската тугунан хоттугутуй. Бу дебит краската барда үйдөн көрдө кытманны 1-2 жүн бабак. Үст жүндү больше биле коричневый оттенктер. Бу перила краската лазурь болор масло. Лазурное масло деген болор. Атан анал краска дегенка де. Белинка фирмада. Белинка. Ага, атан бу материалдар гытын истас өтүтүр туттар тухутун бартын жакуска көрөттөн. Строй магын. Ага, бартын жакуска айттан бу кантандан хакасты биреме болот. Биреме эгеметалын көрөттөн бартын. Ага, то бу то ого атын дөлбүтүс бетен ден кине кердетен то бартын ошол. Синиге саха. Ага, сөп антан бу дикке бардак бытна бу оньюр костик кадуча. Бу ого, ага, ого сыннанар сиреден до ого биле төрөпкө мехдебет. Ого бете бетигер мына интернетта, телевизорда, онна Xbox-та.
Ана бастан мана бастыгы проектынан бу мана агас полуктага теме. Ана тутан ихеммет биле киллер бит поправка бит болар. Мана площадь халын калада оголор оголорго игровой оңрок кыйын болбуда. Чабы кине бу мандык баран-баран бу манан агас полукта. Антан мандык табылган кабыта мечи байбыт. Ага. Сәп антан өсе мандык келлек битине 2 утуяр кос бар. Ике утуяр кос бар. Этине ороны эме бебит оңур буппут. Готовый орон болбата. Ага. Эме күтөппүт эти бәтин задумкатынан туппут ороны. Атан бу же интерьерин дек кабу жөнүн талыдын бен кайда жөнүн рәүлүүн. Ата бу манна чугаса ха бир пастельный тана сымнагас иген жөнүнлери ордоробун яркыйын болбата. Онна биле мас жега именно биле кантри стиль деревянный дом деген мас жега хөптү бехер жөнүнлери талахатабыт. Ага, выразительный яркий имбобат. Короче, любит хуриалар кантри стиль джейтин бекке оңырбут девиттер. Телефонун номерин бхалста берек кытто девиттер. Короче, любит ер ханатабын беге ағас эфирге үлелей туравыд. Ага, бу кюха крангатгар тақсан турар номеринен Надежданы кытары білсәрін. Ага, Надежда номера бу білген тақсан турар. Сөм, онтан бардақ бұтына, бұта бұ манан балконға тұтатын тақса бұд. Маны көрдірі өкка дей көрі әкшілерім тегер. Ария бұд. Онтан бұл аны қотовай. Ага, маны тақсан көрдірі өкка. Ага, дейтін өттерік тақа ставып бұд. Сразу. Оо, нара кулахан эвитти. Балконун сорьян ха ухангамаппыт. Биле тахсан манна кихе закат көрө-көрө чай хер ин курдук, сынынар курдук. Оо, кетик тан хай чай костюм. Ха, бу балконун улахан кенгамаппыт. Готугар кохо арык чам бербиде. Аны биле утер хоска ки утерер буллади. Аны буллагади. Скапи токтону турор баппыт кен буланнакпыт. Олген бу зато балконга манна остол урокпут, хачыл илекпит, скамейка урокпут. Сәп. Жерлерін маған қанттан ұлбыттарай еңі еппіттар. Онда жақусқа қораттан еңі еппітті. Қораттан келгенім ұлбыттар. Келгенім сірден ұлбыттар. Онда енеке бұл анырғытығар үсі тұғу оңыр ұққытуын, тұтуы ұққытуын әбеккітін бағырағады. Бұ айын үлі әлбәқ жегінен гараж бұл анына бұд. Күгін білім астынаннан ағалан тұрарар құрдып. Оны мангальный зона. Мангальный зона бұтын әме тұспа атын хоғыз оңыр бұд. Оңыр бұдым бағыр бұд. Олген пака просто тұғары тұрар. Мангал рәбәдінен тұрады. Мангальный зона ден пака хоғы. Бұхайын оңғы бұдың ұстық тақ бұд. Оны олырор сыннанар сір ете күрсіпай түннік парди панағанай. Ол аны тұғар күрсіпай сыннанар сір оңыр бұдағаны тұспа сөбелерге тек қыду. Тұғы үші тұқтырын наданы, тұққа. Жетіттірге осайынан сайын тұққан әбелет кәфім барымын сайын. Бүйегі өмі еттен ең сағылан. Аха, сай, оны білік тымныларға дері ұспейдан бүтірі оқсон керенден. Бүйегі білі қойып бағай сағылауып боламыд, ұрықсама, ұрықамыд оны ғыдарды. Аха, төте әнпетен күрдік мұстағыттағаны әтетендер, өмі көсікі дегенде. Оны білі қателінің еме, қателінің сан ұзел квадратын ары ұлақанғына ұчыттыққа надавит дегенады бұд. Оны фундамені біліңі кәміне білі ұрқу күрдік лафет болбаққара лентачынай фундамен күнін ұлықты бұғыстақ дегенады бұд. Оны үсті бір сөбемден әте профилированный брус әтпетім күрдік. Наға табығыстақ, наға үшіге ебіт. Қанаппа күлірге, то қанаппа күлі әді да тұқ бұла. Хам үйрілігі ұнығыдар бұлағы дейді. Онтан бұ аңнар тұқтарын тұғынан қырас қалады дейді. Простой. Та анал қырас қады ұл. Бұ, для дерева ден қырас қа. Наға түрген күрір, бастатан тұра, оны сөбілі әуіппет. Бұ қырас қаны болағынан қантан Билмарттан ұлдым бұғылағаты. Ота мен ғыджар херен Билмарт тағаны металл торг. Аха, етекке мағығындар. Аха, етеккеттен. Оны бұл білі олыппос краскалырға, нөлешіне краскалырға мен бір стиляқ боларын құрдықтан бұл бұд. Онтын кестелең бұл бадақ боллағаны бұл және бәйін тұттарғар ұрттық әмейінен көхі үп нада әбеді? Бігі білі бригадаға
контейнер тұттырдық бітті, онына крышатын, онына ағытын бартын. Ол кәргенем көтеп бүтін кітті оңыр бұттыра, аймақтар бұт көмілес бүттірі. Олхен білі экономный хоғыстағыстағы бүджетін болады. Онына бұға қолон, жені тұттар бүттігер, примерні үсіңар. Үсіңар. Сөп. Надежда, бүгін сырды, бұл олыс кең сырдық жеғын көрәйтшілер бітігер, көпсе әуеккер мақтына бұн тұрғыр бұт сылылар ғыт сетігін тұрғыр бұт сылылар ғытын, ұнаттын бұл аңыр ғыт олыққа кейдіндер. Яғым ең мақта. Күнді көрәйтшілер біт манан бері біт түміктенер, бар ғытығар сетігіне, аңығыз береге кірсе